Ngekwelivi laNkulunkulu sendo lesendwe ngemakhosi sekumema uNkulunkuluwana wakaShembe ukuthi ete eSwatini sisendo lesibi nalesihlambalata siphinde setselele uNkulunkulu emakhosi ethu awuthele ngemhlaba umsebenzi wawo lomuhle wekushumayela livi laNkulunkulu njengoba sihlala siwabona siyibona ingwenyama ishumayela sivile nendlovukati ikhuluma emazwi lamnanzi ithi nase uthole bungqwele hlala ungilongcwele umbuto ke uthi uhlala njani ungilongcwele nangabe utata ihlanganisa nebantu labaphukuta uNkulunkulu njenganaba bakaShembe Shembe utibita ngendlela lokukwedzelela uNkulunkulu is total blasphemy lokho ngoba liqiniso lithi Jesu uyindlela neliciniso nekuphila nguJesu kuphela lo indlela hayi lona wakaShembe ingakho live lithi liqiniso ndakulati iqiniso litakunikhulula kumema lo mfokati lona ke logcoba ipassport kodwa kuthiwe uNkulunkulu mhlawumbe abe nemfati nekuba nemfati kodwa kuthiwa uNkulunkulu kukuhlambalata uNkulunkulu lokho ukuthi ungathatha umuntu umlinganise naNkulunkulu nebantu bakhothamela umuntu kulihlazo lelibi kabi lelo ngekuduka ke kwemakhosi nesive siyabese siyalahleka emakhosi ethu nje sekadukile adukisa nalesive ngale tento tawo letimbi.